Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times, Rohingyar hóbor. Aijja bicibbar, Februarir 9 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Rohingya ókkolore modot goríbolla boat flotilla Malaysiar torfóttun ziyán aiccé híyan Teknafot mazé foóñiccé dé yíanoré zana giyé. Teknafor jeçít mazé aiyóre Bangladecór teammeji Muhammod Islam adde Malaysiar nange zaiye wenji Anifa Aman hoóde ibár loiyóre dola óiyoré Bangladece izzotor sáte kosí loiyé buli hoiyóre Malaysiar Twitter mazé leikké. Rohingya ókkolore zulum gorédde mamala iínoré Kula Damagar Atwitwi Atwiye Mucou Antonio Guterres hoóde ibáye Lungcure kounsit mazé mocora gorí zaibo buli acá gorér buli hoiyóre hoiyé. Hás gorí Rohingya ókkolore zedún zalar edúnore beggún ibáye yar age lóti zane. U Tin Singor zobanar lóti Antonio Guterres hoóde ibáye Rohingyar babote mati giyé. Rohingya ókkolore third country mazé loizai dibolla buli hoóilde híinoré yó Antonio Guterres hoóde híbaye 2015 mazé inkar goijjé. Hétolla buli Rohingyar mamala bicí cúndoijja gorí Antonio Guterres hoóde híbaye zane. VOA Newsor mazé lekédde Rohingyar mamalaré Lungcure kounsit mazé loizaiyóre mocora goríbo buli hoiyóre Antonio Guterrese acá gorér buli hoiyóre leikké. Vatican Cityr uggúa tuor zibár nam Pope Francis buli hoiyóre asé dé ibáye yó Rohingya ókkolore zulum gorédde iínolla buli Myanmar governmentoré hosúri diyé dé yíanoré zana giyé. Al Jazeera Newsor mazé lekédde Pope Francis hoóde ibáye Rohingya ókkolore zulum gorér, rape gorér, yar baade itarár babote insanor mojori modé héndilla ham gorédde iínoré beggúnoré hosúri dedde yíanoré zana giyé. Hás gorí Myanmar security force ókkole Rohingya ókkolore becá-becí toziya der. Yar baade hás gorí hom koum hísafe target goríyoré Rohingya ókkolore fúrai félaibolla buli kucíc gorát mazé asé buli hoiyóre zanai der. Pope Francis hoóde ibáye Rohingya ókkolor babote yar age yó becá-becí hotá ókkol hoói giyéilde asé. Hás gorí Myanmar governmente lagatar mazé Rohingya ókkolore koum forók goríyoré zulum gorát asé buli hoiyóre yó ibáye hoiyé. Zindigi bosór táki zadde Rohingya ókkolore arekbar naingenta sizari card buli hoiyóre NVC card dórai dibolla buli U Song Appuye banai diyé dé yíanoré zana giyé. Hás gorí Bormar president U Tin Joye sign goríyoré NVC cardoré Rohingya ókkolore dóraibálla buli eggúa U Song goríbolla Appuye eggúa banai diyé dé yíanoré zana giyé. Hás gorí Rohingya ókkolore aros gorá zadde sára duniyairé añdá no banaiyó NVC card dóriyoré. Zindigi bosór Rohingya ókkol hé dec yíanor mazé táki aiyédde héçe aijja Rohingya ókkolore fura diyoré, zulum goríyoré, buda buda mari félaiyoré, buda buda arrest goríyoré, buda buda manúicoré torture goríyoré, hédun zulum gorí baade yó NVC card buli hoiyóre dórai dibolla saádde yíanoré kobul nogoríbolla buli aros gorá zar. Sára duniyaiye Rohingya ókkolore decóitta banaibólla buli hoiyóre guzorodde thaimor mazé Myanmar governmente ódode ogóraijja goríyoré NVC card dórai dibolla buli kucíc gorédde iínoré kobul nogoríbolla buli aros gorá zar buli hoiyóre Arkan Time correspondent uggúaye zanai der. Marer marer goríle yó beggún Rohingyare honó mari félai nofaribó. Ítara bagór sam beraiyóre zindigi bosór dóñk diyan mazé asé dé iínoré Rohingya ókkolore ar nodhoraibólla buli aros gorér. Zodi Rohingya ókkolore zeto hosúri goríbo gorók, ítara bidecót asé dé hóraf manúic buli hoiyóre hoói nofaribó dé yíano sára duniyaiye hoór. Rohingya ókkolore zaladde híin sára duniyaiye zainné. Ehón Rohingya ókkolorttú honó ekkán rasta nái, mara baade hén hoiyóre yó Arkan Time correspondent uggúaye zanai der. Hás gorí koum hótom gorí féle dé Karuwair zibá uggúa special buddí dóiya asé, ibáye óddo hoiyé dé hondilla hén goilé Rohingya ókkolor mamalat mazé ar entezar goríbar thaim nái buli hoiyóre yó híbaye sára duniyairé elan gorí diyé dé yíanoré yó zana tákibolla buli aros gorér. Sára duniyaiye guzoredde Rohingya ókkolore decóitta banaibólla héçe ódode Myanmar governmente ogóraijja goríyoré NVC card dórai dibolla buli boóut dhoilla bodhoilla goríyoré kucíc gorér. Kessú manúicoré zalot murát mazé óddo zaito noder NVC card nodóille. Hétolla buli zendilla goríbo gorók, uácca tirácca mori zailé goi óddo NVC card nodóribolla buli Arkan Time correspondent uggúaye aros gorér. Februarir 1 taríkor lóti cúru goríyoré Myanmar governmente Meiyo FM buli hoiyóre, Rohingya hotá buli hoiyóre, Samma hotá hoó cúru goijjé dé iínoré hórtal goríbolla bóli 13 thoonottún toiyar óiye dé yíanoré zana zar. Hás gorí Ruáingga hotá bóli hoiyóre Samma hotá ókkol iínoré biccác nogoríyoré Ruáingga ókkoloré Ruáinggar midiya ókkolor hóbor ókkol fúnibolla bóli aros gorá zar. Añára etodin midiya ókkol nuaccíl dé hétolla bóli añdá boniyóre accílam dé. Myanmar government-e Human Rights Declaration bóli hoiyóre 30cán article nombor asé, 30cánor bútore ekkán oddó Ruáingga ókkoloré nodedde yíanoré sára duniyaiye zane. Hás gorí citizenship lóti cúru goríyoré Ruáingga ókkolor ekkán foóila cúrut máde ziyán ói mottor faa foré, maar feçottú fori mottor ekkán hók faa foré, híyan oddó faito nodedde yíanoré sára duniyaiye zane. Híyayo fózzat ekkán ar ekkán baráibolla bóli MUFM or bazá diyoré hórtal gorá cúru goríbolla bóli surot gorédde yíanoré zana zar bóli hoiyóre Arakan Times correspondent uggúaye zanai dir. Hás gorí Thongou, Sittwe, Ponnajueng, Mebung, Miembia, Miau, Chokdo, Pokdo, Tendui, Gua, 13 foijjonto thoonot máde hórtal goríbo bóli hoiyóre hoór. Yar baade Ruáinggar hotá bóli hoiyóre, Samma hotá bóli hoiyóre elan goríbo dé híyano age zanai node bóli hoiyóre RFA news ot máde lekér. Hétolla bóli Mok ókkole mili zuliyóre hórtal goríbo bóli hoiyóre zanai dir. MUFM or babute Februarir 20 tarikor máde Rakhine Panel Dua asé ówe goríbo dé ibár máde yó nomanibálla bóli mocora goríbo bóli hoiyóre Panel Dua kuzelle ókkole hoór. Mongdu dóni Háñcurotar Bodufara Sekengottún Nejasong ókkol Biyamufara hóde híyanot máde zaiyóre kessú Ruáingga ókkoloré háñzinna háro sóuwa baze lot faiyé dé hétolla bóli itaráre dóriyoré gereftar goijjé. Gereftar goríyoré 100 122 gunáre loiyé dé yíanoré zana giyé. Hás gorí Nurul Hók, Baila, Aiyas, Nurul Amin, Mokbul Ahmod, itará fañsó zonottún 100 122 gunáre loiyé dé yíanoré zana giyé. Yar baade eggúa gorif Ruáingga zibár nam Hasina, ibáttún soil nái dé hétolla bóli arekkán górot zaiyóre soilolla zadde héçe Nejasong ókkole lot faiyé dé hétolla bóli e gorif Hasina ibáttún 20,000 thiañ gunáre loiyé dé yíanoré zana giyé. Yar baade e ham iín goródde októt máde aró duwá tabbí cámil accíl bóli hoiyóre farellaiye zanai der. Yar baade yó aró dhoilla bodhoilla manúic ókkol dóri dóriyoré gunáre loiyé bóli hoiyóre zanai der. Aijjar hóbor eddúr. Arakan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goríle Arakan Times or daily news ore faiba dé yíanoré hoitó sair. Assalamu alaikum, añí Muhammad Ashik.